tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Apa tili ndi video imene ndifuna tikuoneseni makamaka abusa amene kamba zokhuzana ndi chisankho cha 2025 alangiza zisogolera zipani zosusa makamaka kwambiri apita mthalika amene msogolera wa chipani cha DPP. Ife tikaba kwambiri kuti umene huu ndi ulaliki kapena unali service ya ndale ndi zambiri kwamba yo akulongosola ndipo Mungu pali posikwangira mwezi wake ndi madikira kuti ndimbe zonse amalize ndiye ndifotokoze bwino pamene mukuganiza pamene muli ndi mwayi oti mukhoza kupeza ndalama ndikugawira anthu mizi chokudya musakawa uze kuti akuvotere mukanga agawira chokudya simukusinthana nawo china chilichonse amene mukufuna kumpembeza ndi kumulambira ndi Mulungu kuti akucheni chokoma koma mukumbukire ichi kuli nkhondo ku dziko la uzimu. Migwirizano ikutirapo ndithu ndi chipani chimodzi chokha chimene chili chomasuka kuti chikhoza kupanga zimene zimosavuta pano ndikunena pano lero afodi koma chini mavuto awiri mavuto amene ndi amene ndifuna kuwauza apita mthalika chifukwa Bible langa limandiuza kuti akamapita kumenya nkhondo akamapita kuti akamenya nkhondo ayina Israeli atatha kupembeza ndi kuthira nsembe Mulungu akawauza kuti dziko talipereka m'manja mwanu kapena adani utawapereka m'manja mwanu kapena kuti tawalanda mphamvu akapita kuja nkhondo si mavuta ayi chifukwa anthu achalandidwa mphamvu kale paweruza chapter 10 kuyambira verse 6 kulekeza pa 18 pali nyamata wachedwa Yefta. Nyamata uyu anabadwa kubanja limene bambo ake anaberekera kunja kwa mkazi wa kule Bible likutera ndiye bambo yana ni mkazi wake kale amene sona mbeleka naye ana amuna angapo anaja anakwiya ndikuti wasuladia chowa cha bambo atu kapena kuti iwe sunga kale pano kuti uzala ndile bambo atu akamwalira katundu tuzagawane ndiwe kunyamuke pano zipija anamuthamangisa ndipo anachoka nkhondo inabuka anamufuna amene uja mwana wa kule anabwerako ndikuthandiza anthu awa ndipo anali mfumu iyeyo ndimfuna ndifotokoze chani pali kuto apapo afodi ili ndizo ziwiri kuli anyamata amene analowa kumene kuku ochenjeresa kwambiri kama chindani kaya Ntambo ama Timothy Ntambo ochenjeresa kwambiri lwamphamvu ndithu olingali apatali koma ndokupya ndi mama changu osintha chikanizo mwachangu amene pamene muzakhale kuti mapanga alliance ngatikati mwa ulendo apita mthalika mukufunika kupanga zokhazo zimene kumwamba kukuthandizeni kuti mupange chifukwa mu alliance imene ikubwera pakati panu mufune musafune mkwena kupanga alliance mufune musafune DPP 2019 munawina 2020 munawinaso kukadakhala kuti sikula apangidwe masamu a 50+1 inu mkanakha pa namba 1 ngafika nakha MCP lero tikunena lero lili ngati chaka chimene 2014 imene MCP inapanga mgwirizano ndi UDF lingwa mthalika anagonjesa ndipo inali land strike ndimene kulilile ndipo zaposaso nthawi imene ya lero mitima ya bantu imene ilili kwa sikululirwa ngomene Mulungu ananenera kuti angopasa asamakavute ku parliament asamapanga zolakwika apase nkhondo hata imene ndi Mulungu osatiwo lero zili pamene popo nimafuna ndiwauze anachita muno kwa mbili osapanga china icho sankali mavumu ngakhale sa lengo za sanko kutenga boma ndikupeleka anachita muno kwa akadangoelekeza kupanga makani akanamenyerwa makomo mawo nimafuna ndiwauze ngakhale kuno kumwera ku ine mene nimanena kuti boma ilili latenga ndizona koma pamene hata apangeni kuteka ndipo anthu alira ndipo anthu sawakonda kosa chedwa ndi mayanko aifanye kuti Mulungu aliuza ndipo ni mayanko aifanye kuti batima chifukwa chisambo chitango chitika kuno kunali kuimba malikwenu kunali kuimba zimarata kunali wanthu kugula mvuku nkumaje wanthu wanaenda mmizo ndi magali moti kuno itawina MCD
Haile ya kunifotokoza kuti Mungu akuti kunali kungo yangu kwa Mungu nilapangana naye kuti kwenda kuyamba wazokazo zimene wanduza basi. Koma sizimene zinali background. Zao sambeseseka ndipo anthu amandiona ngati ozungu ya mutu. Nthawi imene jakanangoyerekeza kukakamira pamene paja. Amene achachimwe chikanachika saa kuchizwa kuti anakalira. Panalibe kolowera kwina kulikonse kuposa kungolola kuti tengani. Ndimene iliyewe MCP zaposaso pamene paja. Kotuluki alibe choposa ntendere ndifuna ndiyankhule chani chipani chimene chichako chimene chichomasuka apa ngana mpizano mosabuto chabe asaza mbele chichonse chimene wakazi nena ayi ziko mondi amene watipwetekesa lero tii naye pano ndi chimene Mungu akuti wauze kuti asamale chani asapange china chili chonse chiyosakhala bwino zionesero zimene zimachitika zochola mashopu a wanthu Mulungu amakwira ndipo zonse zimene ziyambusa sana kuyendapo akuzinena kuti ndi busa ali mbusa sizikanatheka manyumba anthu a polisi amene machola nyumba ikozoka kuti naja koma katudana ni kati monyamato wa polisi analipa ana kulipa na kwabwino kutenga ngongole ndi kutenga ngongole kuti akuleka tundu mipando ndi zina ndizo imba zake tinamucholera ndikumochera magari no libaye timako chamo maofisi ya polisi ndai imene hii ngoya kuti nyamata anapeza kama ndake kipanja hapo imene anatengera ngongole timamono ongera ndi kumochera gari ngotaka amene uja misozi ndi kuira kwake Mungu kala kumwamba saka kondwe nchifua chake tunabwera ndu nene lumene uja kuti Mungu akuti palibe chita ateke hapa ndiko yangu andini mapilia machokera konsekuta mwina kuchokera pano ngati simusamala mkapanga ziganizo zimene zipeleke vuto anthu amala amene kuko ndani 99% asukunuka akangosukunuka muze kuti muli pangosi mukhoza kutenga boma koma kuti muliyendese muzajilephera atisoza kugenda nyama ndikufuna ndikuze nsembe imene mupange lero ichokere kwa Mungu osalikosandilekeza afo kani byokai anyamata wanu aliko kuchanchima kwambiri inusa chihana ndi mpabwi koma muli chinthu china machita zinthu mwachangu malowa pa chimwa changu matuka pa chimwa changu Mungu mfusa Mungu nthawi ino ndoyenera kutulukira kapena ndipite chitsogolo ndimene mukufunika ndiye muli ndi wina amene maganiza ngati kuti spiritual father wanu amene yuyu ndi ngozi ndalama inde mabwerekaso kumeneko musalole ulendo tukoyendamo lero huu ndi amene wo ulendo unaambika 2016 ano maka kumwana South Africa mamiti ngena mwisha South Africa ena machirika kulu kupanga zabo maroti kwele ali chichina abwera chitaka nikachoya ngo pan power amafuna kula ya school pasi anthu amene waba gulune yasadanizi amafuna kula ya school pasi ndiye Mungu akasokoneza ndipo amene anapanga pangano lao kuchono tipanga baya tikala mbuyele Malawi ndiye amapanga mikuma nayo siyana kuti alamulire Malawi Mulungu sana analowa pa chimene pomaliza mtu sana pale chimene kitu sijina ateke chifu chichi ndikumele kumabwera zimene takumana nazo leo imene nali plan B ndiye drama anzamso anatenga kumene koko inuso musakwanise kutenga kumene mukabwerekeza kupanga zimenezo muta kutenga boma kwa Mungu manani mavuto fachi yose Mungu apanga sijiteka ndimandi kulangize mangizo ulero chokutoka kwa Mungu kapu pitiza lugawi ya wanafyo kuja kwa mse wale kwa 1 Samuel chapter 15 pamene amamuza Sauli kuti akaononge Amaleki atapita kuja lukatenga ko nyama zono na kuti akasiya nsembe analia kwa mau kumvera kuposa nsembe yopeleza muko zopeleka chose mutapeleki iyi ndio sasintana ndikantu koma sopa mwatenga chani mapanga chani mwazikola pale wasalize mkamutengera chitu chake mwapita inuyo abwere pasoko panu mavuto ndiye mahawu ali manja mwa Mungu ndimanje ukati chichokonzeka chimenechi mukoza panga nacho mgwizano pana UTM ndinanenera koma mumyambi kosaka nyama kulenje ndingopita komalizia kunali mawo kuti wina anangorula pakati ndikutenga kumapita nawo ndiye kunali mawo kuti wina wake pausanzaka anamusatira ndiye kunali mawena onena kuti atambala wili sali ya mkola limoti ndiye kunali mawena kukanka gali muti ichi anakwisa nchilo ngati ya zemani kuti anata kukanka mtika na wina bounce anangotenga ndrama iki
ndiye akupita mmoja anati ndikusakira kodi chinali chipani cha MCP kapena anali Chakwera ndi Chilima. Ngati ndi choncho ndi lero kodi limene tikhoza kuifunsa MCP kunena kuti iwe Kaini ngolo wako ali kuti ndi lero kapena patsogolo ndikutanthauza ndiyo nachifunsa kuti chipani cha UTM chili kuti ali